ฮัลโหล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 สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวมารอดูแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีแคปไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะเป็นอย่างไรรอบนี้ MUT คือแบบเฮียไม่ได้เฮียไม่ได้ทำรีแคปใครเลยอ่ะอันนี้ว่าเพราะว่าปีที่แล้วที่ทำอ่ะแอบปวดหัวนิดนึงเนาะแต่ปีนี้ก็เลยแบบเอ้ยเชียร์เงียบๆดีกว่าแล้วก็เชียร์แอนชิลีตั้งแต่ตั้งแต่ประกวด MUT แล้ววะอืมก็เลยมาเนี่ยรอบพรีดิมซึ่งพรุ่งนี้มีไปถ่ายรายการกับป้าตือจ้าแต่ทำอันนี้ก่อนนะฮะฮิวฮิวทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะแม่ชุดพี่ริมแองสีแดงปะคะมีคนสปอยหรอไม่มั้งเฮียว่าไม่หว่ะเฮียว่าแอนน่าจะใส่ชุดที่มั่นใจมากกว่าเฮียว่าอย่างนั้นนะคือแบบปีเนี้ยในปีเนี้ยคือปีที่แล้วอะเฮียรีแคปเยอะใช่ป่ะจนถึงมิสยูนิเวิร์สอะแล้วก็แบบเฮียก็รู้สึกแบบว่าแบบใจหนึ่งก็สนุกแต่อีกใจหนึ่งก็แบบรถทัวร์มาไม่หยุดเพียงเพราะว่าเราแบบได้ไม่ไม่ได้เชียร์คนที่เขาชอบอะไรเงี้ยพอมาปีนี้เฮียก็เลยแบบว่าเชียร์เงียบๆไม่ได้รีแคปใครเลยแล้วก็เนี้ยมารอวันเนี้ยอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเนาะส่วนตัวคือเชียร์แอนชิลีมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปออกรายการกับปัจจี้กับกูเจนเออแล้วก็พูดไปเนาะถึงขนาดมีคนมาว่าเฮียบอกว่าที่เฮียเชียร์แอนเชลีอ่ะเพราะเฮียมีปมเรื่องใสเว้ยก็เลยแบบเชียร์พวกเดียวกันก็เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะแต่เฮียก็เออเฉยๆดีกว่าแล้วก็มาเนี้ยวันเนี้ยเรามารอดู preliminary พร้อมกันนะฮะอืมเฮียไม่เฮียก็ไม่ใช่แบบว่ากูรูเนาะก็เชียร์เพื่อความสนุกสนานแล้วก็รู้สึกว่าชอบแอร์อะไรเงี้ย ก็ก็ชอบแอนอืมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยบอกว่าแบบมีคนแบบว่าบอกที่เชียร์แอนเพราะว่าแบบ
ราะมีปมเรื่องหุ่นเดียวว่าอะไรวะมันไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอมาแล้ว ตอนนี้อยู่ไทยอยู่อิสราเอลค่ะอยู่ไทยค่ะแน่เฮียเปิดมันเฮียไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดไลฟ์สดอ่ะมันจะบล็อกเปล่าวะหรือจะบล็อกหรือไม่บล็อกหรือโดนบล็อกหรือจะไม่โดนบล็อกเนี่ยแล้วตอนนี้เฮียมีมะม่วงเปรี้ยวมีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายพร้อมค่ะหรอแล้วทำไงอ่ะต้องปิดเสียงปะต้องปิดเสียงใช่ไหมเฮียต้องปิดเสียงวะแล้วเขาจะเห็นภาพไหมอ่ะหรือไงอ่ะเฮียต้องทำไงอ่ะบอกหน่อยเลยอืมเสียงได้ใช่ไหมโอเคครั้งที่แล้วเฮีย PPTV ตรง MUT เสียงก็ไม่ได้เธอโอเคนั้นเฮียจะเปิดเสียงนี่ตอนนี้เฮียเปิดทั้งคอมเปิดทั้งทีวีขนาด40คือ15 นิ้วเราอยู่เป็นมะม่วงงอแล้วก็เดี๋ยวมีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย แล้วก็น้ำขิงแล้วก็ถั่วเขียวต้มน้ำตาลแล้วก็สำรองมาม่าไว้1 ห่อค่ะใครใจดีก็ฝากแชร์นะฮะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณอนุโมทนาสาธุด้วยฮะถ้าใครตามอ่ะช่องครูเจมส์ปาเจ้จะรู้ว่าเฮียแอนก็ฟันธงว่าแอนได้มงตั้งแต่ตอนนั้นเนาะแต่ปีนี้เฮียก็แบบนี่หนักเลยเฮียขับเอาแบบหัวลงเกี่ยวกับสุขภาพจิตตามไปถึงว่าการแอนของเฮียเพราะแบบเฮียก็หุ่นเหมือนกันเลยนะเกี่ยวอ่ะเฮียก็อืมก็กดแล้วกดแช่หน่อยนะเป็นฟิลเตอร์เพื่อความสวยงามฮะฟิลเตอร์อะไรดีสวัสดีค่ะนี่ไหมคิดว่าอันนี้ได้หรือจะบลัชป๊อปปกติเอาแสงอาทิตย์แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มีงานกับป้าตืออีกนะแต่ก็แบบโอเคจ้าโอเคเสียงได้เนอะแต่ให้มาพักขึ้นตอนนี้หน้าจอทีวีอ่ะมันก็กำลังขึ้นโลโก้อยู่เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาดูนะคะมาดูย้อนหลังเนี่ยแล้วเจรีแคปเนี่ยก็จะรีแคปเพื่อความสนุกเนาะแล้วก็รีแคปของความชอบฉันไม่ใช่อินฟูชื่อดังหรือไม่ได้เชี่ยวชาญในการรีแคปใช้ความชอบแล้วก็ดูล้วนๆเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะฮะพรุ่งนี้มีถ่ายงานกับป้าตือที่ไอคอนสยาม ก็เชื่อแอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน คิดว่าแอนจะมาในชุดสีอะไรอ่ะเดี๋ยวอยากรู้เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว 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 เป
ขอบคุณ5 คนที่อยู่กับพี่อะใครมาตามดูย้อนหลังก็ต้องกอเริ่มต้น อืมนั่นแหละสิมันต้องดูในนี้ใช่ไหมฮัลโหลสวัสดีครับเฮียว่าเดี๋ยวเขาคงมาแหละเพราะมันต้องดอกคนอะเนาะแต่เฮียคงแบบว่าเฮียคงไม่แบบเขาเรียกหรือว่าต้องกดทิ้งก่อนปะเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ไม่อ่ะอุตส่าห์มี5 คนมาดูเฮียแล้วว่าเฮียกดรออย่างเงี้ยแหละแล้วก็รอจนมาตื่นเต้นอะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รีดขับควบคู่กับอันประกวดรอบพรีลิมไปเลยนะฮะเหลือ2 คนแล้วอะต้องเพลงกันไหมใช่ไหมเราไปฟังเพลงกันก่อนนะเพื่อแบบฮึกเหิมเนาะก่อนที่แบบวงจะมาถ้าอุณหภูมิและความชื้นสำคัญกับธุรกิจของคุณทำไมถึงยังต้องฝาก เตรียมรอชมแอนครับวิน้ำปลาหวานนะที่กินมะม่วงจะหมดแล้วว่าแล้วเฮียเพิ่งเห็นว่ามีน้ำปลาหวานนะทุเรศเลยอาร์ตี้บอกบัตรขายหมดแล้วแต่หน้างานกองเอาบัตรมาขายรอดูก็ไม่เดี๋ยวคงมามั้งคะเฮียคิดว่ามันต้องมีบัตรสปอนอีกเอาจริงๆเฮียก็คิดถึงทุกคนนะปีที่แล้วแบบคนมาตามเฮียเรื่องรีขับงานจำนวนหนึ่งเนาะก็ขอบคุณที่แบบชื่นชมค่ะปีนี้ก็น้ำปลาหวานค่ะจอยเราดูนางงามกันแบบจอยนะฮะมีน้ำปลาหวานกรุบแล้วก็เดี๋ยวอะไรอะถั่วเขียวต้มน้ำตาลเดี๋ยวค่อยกินมาหรือยังใช่ค่ะจอยน้ำปลาหวานในเพจก็ในเพจไม่ชีด้วยก็เพิ่งขึ้นจอยฮะยังไม่มาเลย
คงมาเฮียคิดว่าปลาหวานดีแบบมะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานจอยค่ะพรุ่งนี้มีงานกับป้าตือไม่กินอยู่เลย ขอให้แบบพรุ่งนี้ตื่นทันไปงานป้าตือไม่งั้นโดนป้าตือเฉ่งแน่มะม่วง Thailand. ทูมเนี่ยดีแล้วมันไปในเพจก็ยังไม่มานี่นะครับแล้วทีวีก็ยังไม่มาในเพจก็ยังไม่มา ตอนนี้1 คอม 2 มือถือ 1 โทรทัศน์ในสมาร์ททีวีก็ยังไม่มา Thailand. เชียร์แอร์ไปพร้อมๆกันเลยลุยทุกช่องทางนะฮะ เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวตามมาใน YouTube If you want to เขา sell จะแกล้งเราไหม online, ฮะ make sure you stand out.
4 คนอย่าเพิ่งนอนนะฮะรอข้าพเจ้าก่อนทุกช่องทางค่ะทุกช่องทางลงเชียร์แอนซิ่งกันนะตายตายเจอกันมีภาพยังทุกคนคอมที่ไลน์ขึ้นมายังครับยังเลยตอนเนี้ยยังมันเป็นแค่โลโก้เฉยๆยังไม่มีอันอื่นขึ้นมาอืมยังไม่มาจ้ายังไม่มายังไม่มายังไม่มีแต่ไม่เป็นไรรอได้เพื่อความถูกต้องกินมะม่วงต่อของคนอื่นขึ้นมายังไงเดี๋ยวก็เปิดวนไปจะโดนบล็อกนะกินอัลฟาโดนาขอบคุณนะที่ตามมาดูเฮียปีนี้เฮียไม่รีแคปใน YouTube ไม่ทำอะไรเลยแต่ตอนไปออกกับครูเจนกับแพตตี้อ่ะก็เชียร์แอนแล้วเฮียก็แบบโพสต์ในคณะส่วนตัววันนี้เลยเป็นครั้งแรกเลยมะม่วงก็หมดเลยยังไม่มาครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านไป25 นาทีแล้วยังไม่มาอยากให้มันมีซีรีส์มันคือปรากฏการณ์เปลี่ยนโลกมาก
ถามว่าแล้วคนอื่นที่เคยแบบอัพไซส์หรือแบบเป็นเรียลไซส์มาก็เคยมีมาก่อนแอนใช่ไหมใช่แต่การประกวดของแอนครั้งนี้มันคือการเซเลบรตดูถูกที่ถูกเวลาถูกเทรนด์ถูกจังหวะอืมกลมกล่อมก็เลยครับก็ยังไม่มาขอบคุณ6 คนนะคะพิมพ์ทักทายเรียนหน่อยเซที่เราเชื่อแอนมันน่าสนุกมากนะหมดแล้วมะม่วงพิมพ์เซฮัลโหลทักทายเรียนหน่อยสิ ไม่ต้องหลับต้องนอน ประมาณอุ้ยจะครึ่งชั่วโมงอะไรที่ยังเสียไปอ่ะ ยังไม่มา แต่รอได้ทุกความปังแต่ทำมันแบบ อย่าได้นอนกับคืนใช่มือมีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายแกงเห็ดกับขอบคุณ7 คน5 คน6 คน7 คนที่ดูเยอะแล้วก็ไม่นอนกันจริงเดี๋ยวมาแป๊บนึงมันก็ยังไม่มาว่ะวิ10 คนแล้ว12 คนขอบคุณนะคะ ตอนนี้คือแบบเปิดทุกอย่างสมาร์ททีวีโน้ตบุ๊กมือถือเครื่องที่1มือถือเครื่องที่2เราจะเชียร์แอนวันนี้ไม่รู้แอนจะมาในชุดสีอะไรนะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะก็ยังไม่มาทำไมมันไม่มา ไม่มา ยังไม่มา อืม
ขอบคุณนะคะ ชุดสั้นสีม่วงโดยตรงจริงเหรอแอนใส่สีม่วงเลิศขอบคุณแอนใส่สีม่วงโดยตรงด้วยดีเขาบล็อกกิ้งอยู่ค่ะออกมายืนหน้าเวทีแล้วโอเคแสดงว่าใกล้มาแล้วใช่ไหมคะพอดีเฮียไม่ได้เปิดของชาแนลอื่นเลยนี่คือแบบเปิดแต่แบบช่องสดเฮียอยากถามทุกคนว่าคือเฮียครั้งที่แล้วเฮียรีแคปใช่ไหมแล้วเปิดของพีพีทีวีสรุปนางเตือนบล็อกจ้ะคราวนี้เฮียอยากรู้ว่าอันเนี้ยจะเตือนจะบล็อกไหมถ้าเฮียแบบเปิดเสียงไปด้วยถ้าเปิดเสียงไปด้วยมันจะเตือนจะบล็อกไหมแต่ถ้าเปิดภาพโดนแน่ๆใช่ปะเปิดเสียงจะโดนไหมสอนเฮียหน่อยสิถูกบล็อกหลายช่องแล้วของใช่ไหมแล้วอันนี้เฮียยังไงเฮียเปิดเสียงได้ปะหรือเปิดไม่ได้ หรือเปิดได้เห็นภาพไม่มีเสียง หรือได้ยินเสียงห้ามมีภาพ หรือไม่ทั้งสองอย่างเปิดเสียงไม่น่าจะโดนแต่เปิดภาพไม่ได้ใช่ปะเปิดภาพก็คือตุมโบใช่ไหมตอนนี้สิ่งที่เตรียมไว้นะจะมีแกงเขียวหวานลูกชิ้นถั่วเขียวต้มน้ำตาลข้าวหอมข้าวกล้องมาม่าปีโป้น้ำแดงฮิลบอยพอไหมพอเนาะแต่เมื่อกี้เพิ่งกินมะม่วงน้ำปลาหวานไปโอเคเอาเป็นว่าเฮียสามารถเปิดเสียงได้เนอะเพราะเดี๋ยวเฮียจะเปิดเสียงจากสมาร์ททีวีแต่ห้ามมีภาพถูกไหมเฮียตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮียไม่ตื่นเต้นนะเพราะนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าแบบดูสดไปด้วยแล้วก็รีแคปไปด้วยเดี๋ยวจะต้องมีการเทคโน้ตสักนิดหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเราแบบมองใครเก่งใครเป็นยังไงอะไรบ้างอะไรเงี้ยเทคถึงขั้นเทคโน้ตคิดดูดิ ดูแบบคณะกรรมการจะให้คะแนนนะ ไม่ใช่ ขอบคุณ16คนนะคะที่เข้ามาดูเฮียด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลย ดีใจ เปิดอะไรดีนะก็ยังไม่มา แต่เมื่อกี้เฮียเปิดเพลงใน MUT ไปแล้วไม่เป็นไรหรอกพี่ปุ้ยคงไม่ว่ากันเนี่ยง่วงไม่ไหวแล้วใช่แต่อดทนค่ะผ่านไป35 นาทีก็ยังไม่มา แต่ไม่เป็นไรรอได้ แต่ถ้าคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเห็นช่วงนี้ก็คือกรอไปข้างหน้า forward ไปข้างหน้า จะได้แบบว่าไม่เสียเวลา ขอบคุณ22คนนะคะ เดี๋ยววันนี้เฮียจะมาเชียร์แอนแหละเป็นหลักเนาะรีแคปเป็นรอง แต่เชียร์แอนเป็นหลักนะครับเพราะว่าเฮียเชียร์แอนตั้งแต่ MUT เขาเดินบล็อกที่เสร็จแล้วจะเดินกลับเข้าขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีละประเทศว่าเป็นยังไงบ้างสโลความรักของชีวิตโอ้อยากเห็นมากจริงๆนะการดูแอนครั้งนี้นะมันเหมือนการเซเลเบรตเนาะจริงๆสู้ตายจากใช่สู้ตายมันเหมือนเป็นการเซเลเบรต
อืมด้วยคอนเทนต์การสื่อสารถามว่าแต่ก่อนมีคนเคยพูดเรื่อง real size หรือ plus size หรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบความเป็น identity ตัวตนไหมมีนะ แต่พอมันมาปีนี้ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยตัวแอนเองด้วยคอนเทนต์วิธีการคิดคำหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าอุ๊ยดีจังเลยอยากติดตามจังเลยอย่างเงี้ยวันที่เฮียดีแคปกับครูเจนนะกับปาจี้อะการเชียร์แอนอะโอ้ถึงขนาดมีคนมาบอกเฮียว่าใช่สิเชียร์เหมือนแบบเหมือนเชียร์พวกเดียวกันเพราะมีปมเหมือนกันหุ่นแบบอารมณ์ประมาณว่าเหมือนหุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เฮียก็นี่ไม่หรอกเขาไม่แกล้งหรอกข้ามพลาไม่แกล้งหรอกมันด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเนาะมันเถียงไม่ได้ว่าการประกวดมันก็คือบิสเนสอย่างหนึ่งถ้าแอนมุงจะไม่แรดแล้ว ให้เฮียตอบอะไรดีอะจริงเหรอเฮียอยากให้แอนมงจริงนะแล้วก็คือถ้าแอนมงอ่ะก็จะทำเซฟขอบตาตัวเองบ้างแล้วพรุ่งนี้มีงานป้าตือเว้ยแต่เฮียคิดว่าป้าตือคงดูเหมือนกันเฮียอยากให้แอนมงประเทศไทยจะได้แบบว่ามีเรื่องอะไรได้จริงเฮียโดนอย่างนั้นจริงๆคือแบบกลายเป็นว่าการที่เชียร์แอนแล้วแบบแล้วคือคนคนนั้นเท่าที่เขาไปดูโปรไฟล์อ่ะเขาแบบเขาก็เป็นกลุ่มคนหลากหลายทางเพศด้วยนะเป็น transgender ถ้าเฮียดูหน้าแล้วเฮียว่าเฮียยังไม่ผิดนะเฮียเขาบอกเฮ้ยอะไรแต่เฮียก็แบบไม่ได้ช่างแม่งอืมเฮียคิดว่าใครก็เชียร์ได้อะถึงต่อให้วันนี้การประกวดเป็นคารีนาเฮียก็จะเชียร์อยู่ดีอะแต่เฮียก็รู้สึกว่าเอ้ยรอบนี้เป็นแอนก็โอเคแฮปปี้ดีมีอะไรแปลกใหม่แล้วค่ะประเทศไทยได้มีซีนิเวอร์สปีนี้นะจะได้มีเรื่องราวให้พูดได้ชุ่มชื้นหัวใจได้แบบมีความสุขในช่วงวิกฤตโควิดวัดเทคบิทนี่ทักเกอร์ไปมาอย่างก็ยังไม่มาจะ40 นาทีแล้วกินมะม่วงหมกไปลูกนึงแล้วก็ยังไม่มาจะปิดไลฟ์ก็ชอบแอนไหมคะชอบเหมือนกันค่ะดูหน้าแอนแล้วดูเราไม่เบื่อแล้วก็มีความเป็น natural สูงมากไม่ประดิษฐ์เราก็เราก็ดีดูเมดแอนอะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นพี่สาวคอยดูแลน้องสาวเขาแบบเป็นพาร์ทเนอร์แบบเชียร์อัพอะเป็นแบบบัดดี้กันนะเฮียว่าดีเนี่ยจะ40 นาทีก็แล้วก็อย่างนี้นะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะสงสัยป้าสั่งแซบอยู่ค่ะบล็อกกิ้งหลายรอบจัดหรือเปล่ามีคนดูโชว์ให้สนุก enjoy the show moments away from the ดู preliminary คนกด subscribe ช่องที่ก่อนเลย กด subscribe ช่องเขาก่อนเลยได้ไหม please แอนสวยจังเนาะ We're moments away from the preliminary competition. Don't miss out. แล้วแต่งหน้าแบบ We're moments away from the
แต่งหน้าแบบไม่โขกด้วยอ่ะ แบบหมายถึงว่าแบบไม่ต้องเข้มอะไรเงี้ย มาเลย มาเลย เตรียมตัวเลย Excellent! Wow! สวยที่สุด Woo! Woo! Excellent! Excellent! 41 นาทีก็แล้ว รอ ใช่ แอนจะคว้ามง3อยากให้แอนได้มง3น่ารักดีอ่ะ จะมีผู้หญิงสักกี่คนเนาะที่แบบ อยู่ในบริบทนางงามที่แบบ น่ารักอะไรเงี้ย We're moments away from the preliminary competition. แล้วก็ดูแล้วก็แบบ เนี่ยจาก10 กว่าคนเหลือ5 คนเหมือนเดิมแค่เหลือ2 คน คือไม่มาสักที43 นาทีก็แล้ว แม่แนะนำตัวเหมือนแอนให้ดูหน่อย หนีไปนอนกันแล้ว and Ashley Scott Kemi Thailand นะเฮียควรทำไงอ่ะ ปิดไลน์แล้วเอาใหม่เหรอ หรือไง หรือต้องยังไง เนี่ยเขาไปกันหมดแล้วอะ ปังนะ and Ashley Scott Kemi มาแล้ว มาแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเฮียไม่ปิดได้ยินเสียงไหมมาแล้ว เปิดเสียงจากอันนี้ดีกว่า อุ้ยทำไมปีนี้เพลงมันดูไลฟ์ลี่จังอะมันดูแบบ สบายเนาะไม่ได้ดูแบบของแบบโอ้โห ในโทรทัศน์มันเร็วกว่า Live from Eilat, Israel, welcome to the 70th Miss Universe preliminary competition. Let's meet our เว 80 ที inspiring ลัง contestants. การมาก เวทีอลังการมากท็อปฟอร์ม บางคนใส่ชุดสั้นแต่มีปีกแล้วมันดูเหมือนชุดราตรีคนแรก Ina Daichi, Albania. Albania Ina Garcia,
Argentina. อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาปากแดงสวย Uzbekistan. Armenia. อาร์เมเนีย Deslizerman Aruba. อารูบา Daria Balamarga. Australia. ออสเตรเลีย Naidayan Bahrain. บาห์เรน Indevelturk Belgium. เบลเจียมสวยนะ The Heavyweight Bolivia. เวทีดี ไม่ตายจากเวทีอ่ะ ยิ่งใหญ่ดูยิ่งใหญ่ Teresa Santos Brasil. บราซิลได้ตรงเหมือนกัน Maria รู้สำหรับเฮียทำไมเยอะวะผมว่าบราซิลเฉยๆอ่ะ ไม่มี Elena คาริสมา Danilov, Bulgaria. Marinigan Cambodia. มีคนสะดุดหนึ่งคนค่ะ Michel Ange Minkata, Cameroon. แคนารูนสะดุดนะคะหนึ่งคน Marriage Moment, Canada. เออ Georgina Kerber, Cayman Islands. โอ้โห ใส่ขนตากันสะพรึงอยู่นะ Antonia Figueroa, Chile. เออ ชิลิสูหายได้อยู่ได้อยู่ผู้ชายหน้าสู Yang Shuying, China. ความชายหน้าเนื้อตามีกริตเตอร์ Colombia. โอโคลัมเบียดี Valeria Ruiz, Costa Rica. คอสตาริกาก็ดี Elena Gisich, Croatia. Shariangela Sanchez, Curacao. รู้สึก Carolina Kokeshova, Czech Republic. Sarah Langville, Denmark. Devia Plalo, Dominican Republic. ก็ยังแบบ Susi Valeria Sacoto, Ecuador. Alejandra Gavidia, El Salvador. เอลซัลวาดอร์ใช้ภาษามือนะคะ ในการแนะนำตัว Martina Mitui, Equatorial Guinea. Esti Tuan Ukuri, ini. Finland. โอ้ยนะเนี่ยฟินแลนด์สวยอยู่นะ Plymouth, Burkina Faso. ฟรานซ์ก็ดี Hannah Seibert, Germany. เยอรมนีไม่ชอบผมค่ะ Sylvia Nwankwo Komodo, Ghana. กาน่าไม่ชอบผมค่ะ Emma Rose Collingridge, Great เกร Britain. ซบิทเทนเหมือนบินนี่สเปียร์เลย Sofia Raboyani, Greece. กรีซนะคะ Dalia Guevara, Guatemala. กัวเตมาลา Pascal Belloni, Haiti. Rose Melendez, ฮอนดูรั Honduras. ส Jasmine Victoria, Hungary. ฮังการี Elisa Drova Steindorsdóttir, Iceland. Arnaud Sando, India. Catherine Walker, Ireland. Noah Kochba, Israel. Katarina Lipuzza, Italy. Dana Suarez, Jamaica. จาไมกาหน้าเหมือนซูเร Yuri กาเลย Watanabe, Japan. เจแปนิสไม่เข้ามาอยู่บนเวทีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ Aziza Nurashova, Kazakhstan. คัสใช่ Darla, Kenya. โอเคเนี่ยดีนะ Jisuke, Korea. โอโคเรียก็ดูเป็นโคเรียเลยค่ะ Shkurtesa Seidiu, Kosovo. ลาวมาแล้ว ต้นหอมคนจันเมืองลาวจีจีนีโม
México! Kautar Ben Halima, Morocco! อืม South Asian Congo, Namibia! นามิเบียโมร็อกโก Suchita Basnet, Nepal! Yulia Sinning, the Netherlands! Alison Guasmer, Nicaragua! ปีนี้ถือว่าแต่งหน้าดีกัน Bala, Tengah suara. Nigeria! มีความใสขอบกันเยอะ Nora Emilia, Norway! Brenda Smith, Panama! Nadia Ferreira, Paraguay! พาราคอยสวย Jelly Rivera, Peru! Beatriz Luigi Gomez, ฟิ Philippines! ลิปปินส์ทำผมเหมือนซามูไร Agata Kobiak, Poland! เฮ้ยโปแลนด์เป็นยุโรปที่สวยนะ Mauricio dos Santos, Portugal! โปรตุเกสก็ดี Michelle Maricolón, Puerto Rico! โปรโตริโกจอยมาก Carmina Kotpas, Romania! Ralina Arabova, Russia! รัสเซียดูเป็นเจ้าหญิงมากเลย Nandita Bana, Singapore! Veronica Shevchenkova, Slovak Republic! Dalilam Swane, South Africa! Sara Laina, Spain! Moa Sambe, Sweden! And Angelie Scott Cummins, Thailand! Chantal O'Brien, the Bahamas! Cemil Asturhan, Turkey! Kananapla, Ukraine! Al Smith, USA! Sen Mataram, Venezuela! Nguyễn Huỳnh Kim Duyên, Việt Nam! Ladies and gentlemen, please welcome your host for the evening, fashion icon Carson Kressley, and the reigning Miss Universe, Andrea Meza. เอาล่ะ เราว่าแอนไม่ด้อยเลยนะฮะ ได้ของนางเลยอะเมษามาในชุดแบบว่า สีแดง โชว์กันไปเลยจ้า สีทรูข้างในเห็น เป็น Shalom พับแฟน and welcome everyone to the 70th Miss Universe preliminary competition live from Eilat, Israel. Oh gosh, hi everybody! I am over the moon to be here hosting beside the reigning Miss Universe, Andrea Meza. And I can't believe I have the opportunity to host alongside a true legend, Carson. Oh my gosh, stop it. I feel like an old mop next to you. You're so gorgeous. Well, we are going to have a lot of fun, or as the locals call it, a lot of fun. See what I did there? We have even some new elements in the preliminary show this year. For the first time ever, we'll be handing out a couple of special awards this evening. And of course, we are going to introduce 80 of the most ambitious, intelligent, beautiful, and confident women in the universe.
And they will all be แอนก็ competing คาแรค tonight เตอร์ for a chance to เขา become, เรียกว่าอะไร well, อะอัตลัก you ษณ์ตัว know, ตนของแอ their นนะ dream is ก็ to ไม่ be the ซ้ำ next ใคร Miss นะ Universe, ก็เป็น a title เป็น you've ภาพ held จำให้น่าจ for ด the จำได้ last เมื่อไปยืน 7 months ร or วมๆกัน so. กับหลาย And ประ what เท a ศอะ 7 months it's been. And you've had an opportunity to do some amazing work and travel all over the world, even during a pandemic. So tell us a little bit about your reign. Well, as you just said, being a Miss Universe during this pandemic changed things. It was a very different situation for me, but we knew all the time that it was going to be the shortest ต่อไป reign ต้อง because รอ of ดูอะไร it. However, I try to ชุด make ว่า the ยน้ำแล้ว most ก็ of ชุด it. ราตรี I ใช่ไหม try to แต่ไม่ enjoy แน่ใจว่าจะ every เป็น single ราตรีห moment. รือ I ว่าย am น้ำ so ก่อน thankful for having the opportunity to live this experience with the Miss Universe organization. You know, my favorite part Africa was Uta. to work with all the charities that as a Miss Universe you get to work with. And, you know, realizing that having this position inspire other women and other Japan girls around the world, จะมันไม่ส that วย is เนาะ by far my พออยู่ favorite บนเว part of ที being แล้ว Miss แล้วแบบ Universe. Okay. ไม่ Yeah, สวย well said. แต่อยู่ในรูป Well, tonight we'll take a major step in figuring out who will be the next woman to wear the Mawad Power of Unity crown. Well, I have spent a full week with this year's contestants here in Israel, and I can say for sure that the crown will be in good hands, no matter who walks away with it. But in order to compete in the semifinals in this year's telecast, you must impress our selection committee. So what do you think if we ตอน meet them ตอน now? Yeah, let's ตอน meet ไม่ them ได้ now. They're all ตอ right น here, เจ ready แป to น go. รูป So ร่างกิจกรรมน่ารัก first ใช่ up, this ทำ Bollywood ไมตอนนี้เป็น actress อย่าง and นี้ไม่รู้ model อะ represented India at the 2015 Miss Universe competition in Las Vegas. Urvashi Rutella. อินเดียก็คืออิน This กรรมการ award-winning อินเดีย actress เนาะ and host is ว the ซาชิ Philippines' ใช่ไหม most followed celebrity on Facebook. Let's give a like and a follow to Marianne Rivera. This former Miss USA and 2019 Miss Universe Top 10 finalist is a correspondent for the nationally broadcast entertainment news show Extra TV, Chesley Christ. เชลลี่คริสแอนไม่ She's ดอก one of the most หมายความว่า famous models of ยืนรวมอยู่ all คนอื่น time. ก็คือ A global fashion เป็น icon. ภาพ The จำน่าจด Brazilian จ legend was named the most valuable Victoria's Secret angel. She is Adriana Lima. ำเดลี่นาลีมา She is one of the most famous European influencers and the second woman from France to wear the Miss Universe crown, Iris Mittenaere. ชุด This ไอริส Emmy นี่ Award-winning entertainment host has สะใจ also authored 2 best-selling books and was named Person of the Year by People en Español. อืม Ella es Adamari López. หมอไอคือแบบว่าแบบ This entrepreneur, model, and brand visionary applies sharp boardroom instincts and unique creativity as CEO of skincare line SKN by LH. It's Lori Harvey. ไอแฮด She's an attorney, published author, former member of the Israeli Air Force, mother, grandmother, and Israel's first and only Miss Universe to date, Rina Mor Gador. Let's give another round of applause for our selection committee. As I mentioned earlier, those 8 impressive women will decide which of tonight's contestants will be semifinalists in Sunday's telecast. But you at home also have a say this year. Check out the fan vote powered by Choicely on the Miss Universe app or by going to vote.missuniverse.com. Well, the selection committee is ready to start selecting, and so is the crowd. So, Andrea, are you ready to bring the contestants back out here for the preliminary swimsuit competition? I am ready. Let's start. มาแล้วจ้า ชุดว่ายน้ำนะ We จ้า begin with Albania. คนแรกเลยอาเบ Creativity เนีย is Ina's passion, and she expresses it through art. This 27-year-old held her first painting exhibition at the National Albanian Historic Museum to encourage young people to pursue their talents. Albania.
Argentina. Julieta was a ballet dancer for 12 years อาร์เจน and ติ is นา passionate ชอบ about the ชอบหน้า performing อาร์เจนตินา arts. นะดูเป็นเว This เนซุเอลา international ดี model volunteers with an organization that provides shelter and support to those struggling with addiction. Argentina. เป็นชุดว่ายน้ำสีดำว่ะ Armenia. Nana Di is ma, Chief kaya should wear Operating nam si dam. Officer for an international foundation. This ทุกคนใส่ 24-year-old ก็คือ animal รอ lover ด doesn't wear any clothing made with fur and considers it her top priority to continually develop her mind, soul, and body. อ๋อมีสลับ Armenia. แต่ในโทรทัศน์เห็นมีสลับสีด้วยนี่เฮียเปิดทั้งโทรทัศน์ทั้งคอมเดี๋ยวต้องดูว่าแอนจะได้สีดำหรือสีขาวนะคะ Aruba. Desali has a communications degree and is currently a social media manager for a marketing company. เฮียว่าได้สี This ดำ 27-year-old is a vocal mental health advocate and recently joined a youth empowerment program. Aruba. หรือไม่ก็ต้องแบบป้า เป็นสีขาวเชิดๆไปเลยก็มีอยู่แค่สองสีเหรอก็ต้องสีใดสีหนึ่งก่อนวะ Daria is a 27-year-old and currently working towards her master's in psychotherapy. This postgraduate student and trained dancer is simultaneously working as a career advisor Oh, for a number no, ofจ้า leading มีสีเลือด universities. หมูด้วยจ้า Australia. แล้วชุดว่ายน้ำบาห์เรนคือ Bahrain. อ๋อ ใส่ชุดแบบแขนยาว Manar ไป is เลย a เป็น 25-year-old วัฒน fashion, ธรรม beauty, ดี and ให้ lifestyle เกียรติ influencer. ให้ She เกียรติ hopes to วั inspire ฒ the น next ธรรมดี generation of women to be more comfortable in their own skin and embrace all the flaws that อันนี้ make คือ them มาตรฐาน unique. ความหลากหลายนะเนี่ย Bahrain. Cadiz is a former hairstylist and award-winning hair designer. This 24-year-old lost her mother at an เฮียว่า early แอน age จะต้อง and ได้ felt hopeless จะต้อ until ง she ได้ and her siblings were adopted from an African orphanage when she was จะ 10. ต้องได้ Belgium. จะต้องได้ ชุดลาตรีเอ้ยชุดว่ายน้ำที่ดีอะ Bolivia. Naomi is a 20-year-old model and activist studying industrial and system engineering. 4 years ago, this kickboxer and trained ballet dancer studied abroad in Hamburg, Germany. Bolivia. ตัวรีวิวคนดี Brazil. Teresa hopes to one day create a place where vulnerable women can go to get free access to psychological บรา help. ซิลเหมือนเด As มี่ a เลย teen, this 23-year-old sustainability advocate lived to the United States as part of an exchange program. Brazil. British Virgin Islands. Saria currently works at a funeral home but plans to become a child psychologist in the future. After watching video tutorials during the COVID-19 lockdown, this 18-year-old learned how to do her own makeup. British Virgin Islands. อุ๊ยถ้าแอนได้สีเลือดหมูก็จะเหมือนตอนประกวดในบ้านเนาะ Bulgaria. ใช่ไหม 21-year-old Elena is a trained actress who is currently studying public relations. To reduce her carbon footprint, this aspiring journalist has started walking more and using her car less. Bulgaria. อันนี้ที่ในโทรทัศน์จะเร็วกว่าในคอมพิวเตอร์ ในโทรทัศน์เป็นแคนเบอร์เดียแล้วอะแคนเบอร์เดียก็เดินแบบที่นี่สุด Cambodia. Maradi speaks 3 languages and works on television productions นางก็ทำได้ to ดี help ในแบบ fund ของนางนะ further แคนเบอร์ studies. เดีย This 22-year-old dancer helps raise funds to support a children's non-profit that gives hygiene อุ๊ย supplies แต่ถ้าแอน to ได้ชุด those สี in ขาว need. แล้วแบบเป็นพอดแพนเนอะแบบกางเกงเอวสูงแล้วก็ชุดว่ายน้ำข้างบนเฮียว่าก็โอเคเลยนะ Cameroon. Growing up with a single mother, Giờ đu quá, em Michelle lúc còn Agwange
suffered from financial instability. อาจจะลบ Now 25, she launched an academy that empowers Cameroonian girls to ที่ไหน tap ก็ into เชียร์แหละ their จ inner ริงๆแล้วอะ potential to find happiness. Cameroon. Canada. Tamara is a licensed real estate broker with plans to open her own brokerage in the near future. This well-traveled 27-year-old แคนาดา linguistic สวยนะ speaks สวย 6 อยู่นะ languages แคนาดา and has been to over 30 countries. ก็ไม่ได้แย่ Canada. แต่ก็เออมีความอาร์ Cayman Islands. Just 18, Georgina is passionate Cayman about giving back to her Island. community and works to raise awareness for mental health issues and suicidal ideation. Her creative outlets include rock climbing and gardening. Cayman Islands. ชิลีก็เป็นแพทเทิร์นนางงามที่แบบเดินเอสอะเดินยกสะโพก Chile. Antonia has been playing the violin since she was 5, and she enjoys sculpting with polymer clay and sand in her spare time. This 26-year-old's love for the environment led her to become an organic beekeeper. Chile. Let's welcome back our first group of 16 contestants for one more look. กรุ๊ปแรกเป็น 16 คน ทุกครอบครัว 16 คนในเซตแรกค่ะ Albania. Argentina. Armenia. Aruba. Australia. Bahrain. Belgium. Bolivia. Brazil. British Virgin Islands. Bulgaria. Cambodia. Cameroon. Canada. Cayman Islands. And Chile. We begin Group 2 with China. ไชน่ามาและค่ะ Xu Ying believes environmental protection should be a top priority. This 21-year-old world traveler says improving air and water quality is vital because protecting our earth is a global issue. China. ในโทรทัศน์คือโคลัมเบีย ในคอมพิวเตอร์คือ Colombia. 27-year-old Valeria wants to become her country's Minister of Education one day. In 2018, San Andreas Island recognized her as โคลัมเบีย Person ก็ of คื the อมาตรฐาน Year โคลัมเบีย for her social and environmental work. ดงเดิน Colombia. จิกหน้าจิกกล้องก็คือมาตรฐานโคลัมเบีย Costa Rica. Valeria is a law student who also works as a financial advisor and model. This 28-year-old future attorney and psychologist feels that women supporting other women will one day create a better generation. Costa Rica. Croatia. 20-year-old Aura speaks Croatian, Russian, and English. She's won numerous national medals as a pro volleyball player and says her biggest struggle to date has been juggling school and sports. Croatia. โครเอเชียหน้าเหมือนรัสเซียปี ไม่ใช่ Curaçao เหมือนเวเนปี 2005 28-year-old Shari Angela wrote a women's empowerment book Curaçao called สะบัดแรงมาก Release Your ค่ะ Amazon. She has a popular fashion blog and founded her own e-commerce company as a side business while studying law. Curaçao. Czech Republic. Carolina studied hospitality management at a university in Prague and currently runs her own fashion brand. This 25-year-old entrepreneur is also an athlete and played professional basketball for 9 years. Czech ทำไม Republic. ทุกคนแลดูหมุนแปลก Denmark.
เหมือนจะสรุป 28-year-old Sarah works in the legal department at a Danish university, but aspires to get her MBA and start her own business. She is an advocate for animal rights and often volunteers at shelters. Denmark. Dominican Republic. โอ้โหหุ่นดู Debbie's มินิกัน father served for 13 years in the Israel Defense Forces. This bicultural 28-year-old entrepreneur has a technical degree in fashion and dressmaking and enjoys trading stocks in her spare time. Dominican Republic. Ecuador. เอกเลยดู Susie is a lawyer and second-year med student. This 24-year-old is passionate Ecuador about ฉลาดมากเลย defending the ค่ะ rights ค่อยๆหมุน of สโล women ว์ and animals. But her ultimate goal is to become an ophthalmologist. Ecuador. เอกเลยดู El Salvador. Alejandra founded an organization that helps stop the spread of misinformation about the asexual community. In หลา her ยคนใน spare ภาพ time, นิ่ง this สวยนะ แต่พอภาพ 25-year-old เคลื่อนไหว enjoys แล้ว recreating famousไม่ works ได้ of art with embroidery, including those by มัน Monet มีความ and หมิ่น Van เหม่ Gogh. หรือแบบ El อาจจะไม่มั่นใจด้วย Salvador. รองเท้าหรือเปล่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่แบบว่า ไม่มีแพลตฟอร์มข้างหน้าเนอะบางทีนางงามอาจจะแบบซ้อมกับรองเท้าแพลตฟอร์มมาข้างหน้า Equatorial Guinea. Martina is a 19-year-old university student majoring in petrochemical วิ engineering. ชอบคนนี้จัง She เล has ย been อะ playing basketball for Equatorial 3 Guinea. years and volunteers as a caregiver for the ค่ะสวย elderly at a nursing home. Equatorial Guinea. อีโควาทอเรียลกินีสวย Finland. Essie graduated from university earlier this year, ฟินแลนด์ writing เดินก her ระแทกมาก thesis ค่ะ on influencer marketing. This 23-year-old entrepreneur started an online business 2 years ago and enjoys acting and ice swimming in her free time. Finland. France France. Clemens is getting her master's degree in art history. This 24-year-old spends her free time salsa dancing ฟราน and เหมือน says her ฟราน dream เหมือน is to เม write, ย่านันทวันทอง host, เหล็ง and produce a TV show about culture and history. ความผิวแทน France. Germany. Hannah is just 19, but has already traveled to 18 countries. She's currently studying at an acting academy, but her greatest ambition is to have an animal rescue to save homeless dogs. Germany. Ghana. Sylvia is a wedding event planner who hopes to get married in space one day. This 27-year-old competed in her ผู้หญิง national เขาขาย pageant ยาว to เน help อะแบบ create awareness and raise funds for breast ขายาว cancer อะ research. Ghana. Great Britain. Great Emma founded a Britain. campaign called #Draw the Line, empowering women through self-defense and conflict management. เกรดบิเทน This เหมือนบิทนี 23-year-old สเปี ballroom ยร์ dancer aspires to become an international model and author. Great Britain. เกรดบิเทนจริงๆแอบสงสารนางงามเนาะเพราะว่ารองเท้าอะหัวแหลมมันสวยนะ แต่มันก็จะมีความจิกข้างหน้าเนื่องจาก Give ว่า it ไม่ up มีแพล for ตฟอ our ร์ม second group แต่เขาก็ of รัดข้อมา 16 แล้วรองเท้าไม่หลุด contestants. แน่นอน China, Colombia. เซต2 ไปแล้วนะคะ Croatia 16 คน Curacao, Czech Republic. Ecuador, El Salvador. Equatorial Guinea, Finland. France, Germany. Ghana, And Great Britain.
to Group 3. Please welcome Group 3. Greece. Please welcome to 21-year-old Greece. Sophia studied at the Merchant Marine Academy อายุ and hopes to 21 ปี be a นะ ship คะ captain one day. In her spare time, this model enjoys Latin dancing and watching movies with friends. Greece. ชอบเต้นลาตินด้วย Guatemala. โอ้โห Chronic childhood โกเตมาลา malnutrition is a big issue in Dania's country, so she's developing strategies to help fix the problem. This 24-year-old law student owns a restaurant focused on healthy food concepts. Guatemala. ถ้าอยู่ในยุคทำโกเตมาลานี่คือแบบว่า น่าจะเข้าเพราะอกเอวสะโพก Haiti. เฮ้ยดี Pascal graduated cum laude with degrees in health education and nursing. At 28, she's a maternity nurse by specialization, เวลาคน but ผิว has สี spent แล้วใส่ the ชุด past ว่าย 2 น้ำสี years ขาวอะ working the front ดู lines of the สวย COVID เนาะดูแบบ pandemic. Haiti. ดูแบบชวนมอง Honduras. ฮอนดูรัสผมจาเม 28-year-old กา Rose ปี is currently ปีชุดสี pursuing เห a ลือง bachelor's degree in business administration. She's a Oh, four-time full with national Afro, champion Malaka. volleyball player and runs a business baking and selling coconut bread in her spare time. หัวนำเป็นนักวอลเลย์บอลด้วยครับ Hungary. 20-year-old Jasmine is a model ทำไม who เพล has ง been seen on เพลง the ประกอบ Vogue การเดิน runway เหมือนแอบได้ยิน and เสียง featured ค in รุย Harper's Bazaar magazine. She speaks 6 different languages and studied both karate and ballet for over 5 years. Hungary. นางงามคนไหนซ้อมใส่รองเท้าแบบแพลตฟอร์ม After มีแพลต losing ฟ a อร์ม loved สู one ง to ๆมานะ suicide, แล้วมาเจอรองเท้าแบบ Elisa เนี้ยก็อาจ speaks จะ to แบบว่า school children ยาก and นิด young นึงเนาะ adults about depression and anxiety. ไอ This ซ์แลนด์ดี well-traveled นะ 27-year-old dancer and แล้วก็ใครที่ใส่ choreographer แบบแพลต has ฟอร์มสูง visited มาก over ๆ 20 แพลตฟอร์ม countries. สูงหน้าเหมือนเซนิสลอนดี้เนาะพอมาใส่รองเท้าแพลตฟอร์มเนี้ยตัวเขาก็จะสั้นลงทันทีเลย เพราะว่าความสูงหายไปหลายนิ้วอยู่ India. อินเดียน่าสวยมาก Harness draws inspiration from her mother, who broke generations of patriarchy to become a successful gynecologist. This 21-year-old is now an advocate for women's rights to education and freedom of choice. กรรมการจากอิน India. เดียตบมือใหญ่เลยค่ะ Ireland. Catherine began playing hockey and tennis when she was 5 and eventually excelled at both sports at her university. Now 27, she started a social media campaign to raise awareness of the threat of violence towards women. อินเดียสวนนะ Ireland. เมื่อกี้กรรมการอินเดียตบมืออย่างนี้เลยค่ะเนาะเป็นเราก็อาจจะต้องแบบทำถ้าเราได้เป็นกรรมการ Noah is in the process of developing an interior design app. As the CEO and product manager of the business, this 22-year-old entrepreneur recruited developers and plans to launch her creation soon. Israel. เออ Italy. Katerina is an ambassador for a non-profit organization that helps women who are the victims of violence. This 23-year-old Latin dancer has a degree in primary education and also works as a runway coach. Italy. Jamaica. Diana is a 22-year-old จาเมกา esthetician หน้าเหมือน who ซูเล hopes to กาเลยอ่ะ operate a full-service medical spa in the near future. แล้วก็แอบมีเงา A ป้าจ๋อ serial USA entrepreneur เลย is an investor in a pizza restaurant, and she หน้า has คล้ายๆ operated ซูเลกา and maintained 3 rental เวอร์ properties. ชันที่แบบ Jamaica. มีเนื้อมีหนังมากกว่า Japan. Juri is a multilingual 26-year-old who
who was ทำไม recently เจแปน accepted น่าเค into รีย a ดอย่างนั้นนะ prestigious MBA ทำไม program. คิ้วกดอย่างนั้นนะ This aspiring social entrepreneur is thriving despite being diagnosed with an academic disability a few years ago. Japan. Kazakhstan. Aziza is a well-known blogger with hundreds of thousands of social media followers. Growing up, this 27-year-old was an international folk dancer, but has been focused on modern ballet for the past decade or so. Kazakhstan. Kenya. Roshanara is the founder of an e-commerce store, and she occasionally does business development work for a law firm. This 28-year-old has traveled the world as an international runway and editorial model. Kenya. Korea. Jisoo was the youngest student ever accepted into the Hamburg Musical Stage School in Germany. In 5 years, this 23-year-old singer and actress hopes to be teaching music to young children. Korea. Kosovo. Skerteza is a human rights advocate who collaborates with organizations that help victims of โคโซ trafficking. โวอ่ะพอหมดยุค This ทำแล้วอะ bilingual ก็ไม่ส 19-year-old วย is a fashionista and model whose hobbies include พอหมด meditation, ยุคทำแล้วอะก็แบบ reading, and yoga. Kosovo. Please welcome back our third group of 16 contestants. 16 คนสำหรับกรุ๊ป Greece, 3 Guatemala. กุเตมาลาเฮติ Honduras ฮอนดูรัส Hungary, ฮังการี Iceland. ไอร์แลนด์ India, อินเดีย Ireland. ไอร์แลนด์ Israel, Italy. Jamaica, Japan. Kazakhstan, Kenya. Korea. And Kosovo. Kicking off Group 4 is Laos. 27-year-old Tong Am is an entrepreneur who owns and operates a modeling agency. เออไม่ She แย่นะ enjoys ลาว working อ่ะ with น่า the รักนะ elderly เจนนี่ and volunteers for an organization ด้อ that seeks to reduce poverty in her country. Laos. ปัดแดงไว้ก่อน Malta. 26-year-old Jade has been a primary school teacher for the past 5 years. With a passion for arts, she's been singing for 9 years, has studied jazz dance for over a decade, and has acted in several local productions. Malta. Mauritius. 26-year-old Anne Muriel teaches art and design and humanities at a secondary school in her country. มอริชิส Hopes to be a successful politician one day, inspiring businesses to give better opportunities to women. Mauritius. Mexico. In 2019, Deborah was named Influencer of the Year in her hometown. This 25-year-old social project called One Purpose has inspired and connected marginalized people to develop a more คนที่ united ได้มิสเวิลด์จาก community. ฟิลิปปินส์นะ Mexico. Morocco. โมร็อกโก Qatar has worked with various associations that advocate for distribution of goods and education to those in need. This 22-year-old songwriter believes climate change is the defining issue of her generation.
Morocco. Namibia. Chelsea was named after the late Chelsea นามิเบีย Smith, ผมสั้น who เล was ย crowned Miss Universe in Namibia in 1995. This 24-year-old international model was inspired by her namesake to compete for the crown this year. Namibia. นามิเบีย Nepal. As a result of her childhood interest in medicine and Nepal. technology, Suhita pursued and graduated with a degree in biomedical engineering. Now, 28, she works as a Nepal technology หน้าเหมือนใคร consultant กำลั for ง a นึกอยู่ Fortune 500 company. Nepal. Netherlands. ได้ดูแล Julia's goal is to create an empowering talk show to help women overcome their insecurities. In 2018, this 25-year-old started working in the entertainment industry and recently landed a role in a Netflix series. Netherlands. Nicaragua. นี่กันว่า 26-year-old Allison นี่ว่านาง wants งาม to be เจอ able ร to องเท้าที่เป็น communicate แพลต with ฟอร์ม everyone. So she is learning sign แบน language. อาจจะไม่ She ได้ถ earned นั a ดเพราะ college ว่า scholarship อาจ in จะซ้อม graphic กับรอง design เท้าที่เป็นแพ and ลตฟอร์ม enjoys หนา belly dancing เหมือน in พวก her ไชนี free สลอน time. ดี้เนาะ Nicaragua. Nigeria. 28-year-old Maristella is a model and international flight attendant. This childhood education advocate has visited over 50 countries thanks to ต้อง her เป็นการประ job, กวดที่ยาวนาน which she มาก says has เพราะนี่เพิ่ vastly งฝึก improved her ว่ายน้ำ communication เอง skills. Nigeria. ก็ต้องมีชุดราตรีอีกไนจีเรีย Norway. นอร์เวย์ Due to her love of animals and the environment, Nora has been a pescatarian for 6 years. This 23-year-old started an organization to raise awareness and funds for those affected by mental health challenges. Norway. Panama. ขนตาสะพรึง Brenda is a public speaker who travels the world to facilitate conversations rooted in equality and intersectionality. A human rights fellow at the United Nations, this 27-year-old was once named one of the 100 most influential people of African descent. Panama. Paraguay. Nadia was born Paraguay. with congenital ตาจะ torticollis, ปิด a neck issue that required multiple surgeries and presented a series of symptoms when she was ปารา young. กวัยสวยดีนะ Now 22, she's a well-traveled international model who speaks 4 languages. Paraguay. Peru. เปรู Yeli hopes to work in the music industry or become a cartoon voiceover artist in the future. This 27-year-old singer was a member of an all-girl pop band growing up and recorded a couple of hit songs in her country. Peru. เปรูโอ้สะบัดผมแบรนด์นะเปรู Philippines. Beatrice's Philippines. greatest ambition is to become a life coach. ทำผม This สมุไรมาเลย 26-year-old is a proud bisexual who experienced insecurities coming out of her shell. So she wants to share the value of overcoming fears. Philippines. Poland. Ugata is a music school graduate who spent half of her life playing the piano. This 25-year-old Brandon extreme Patek. sports fanatic was once invited to perform a solo concert at the National Philharmonic in เหมือน Łódź. เขาแบบห่วงที่จะแบบเสื้อแต่ถือว่าเป็นยุโรปที่น่าสวยคนหนึ่งเนี่ย
Here's one more look at our ไปแล้ว fourth group of จ้า 16 contestants, กลุ่มที่สาม starting with Laos, Malta, Mauritius, Mexico, Morocco, Namibia, Nepal, Netherlands, Nicaragua, Nigeria, Norway, Panama, Paraguay, Peru, Philippines, and Poland. We begin our fifth and final group with Portugal. Orita กลุ่มสุด has ท้าย an นะจ๊ะ honors degree in โปรตุ nursing, เกส but soon discovered that fashion is her true passion. She's a 27-year-old image consultant and personal shopper who has worked as a freelance stylist for Vogue and GQ. Portugal. Puerto Rico. Michelle is currently working towards her bachelor's degree in science โอ้โปรตุ with ริ a โก double major in biology and pre-med. จอยมาก Just 21, she remains balanced through meditation and bomba, a traditional dance in her country. Puerto Rico. เออ Romania. จังหวะโปรตุริโกดีนะคือแบบ Carmina is a professional model and radio host. Just 20, this accomplished singer and advocate for universal healthcare access is making it her mission to lead by example and empower other young women. Romania. ไม่นี่ Russia. Raulina was awarded a grant to study at Moscow University and is currently a student at Moscow two schools, University. working towards degrees in advertisement and public relations and law. This 22-year-old's motto is no struggle equals no progress. Russia. เหมือนกันเลย Singapore. สิงคโปร์ 21-year-old Nandita is a student in a double degree program studying business management and information systems. One day, she hopes to leverage technology to reduce the impact of human activity on the environment. Singapore. Slovak Republic Slovak Republic. Veronica is a 26-year-old real estate agent with a degree in international business. She stands 6'2" without heels and is passionate about cooking, spending time with her family, and golfing. Slovak Republic. South Africa ก็คือมาตรฐาน South Africa จริง South Africa. Lalela is a 24-year-old ballet dancer and part-time model. She has a law degree and is using her voice and platform to inspire others to empower themselves through entrepreneurship. สเปน South ภาพนิ่งสวย Africa. กว่าแต่งหน้า Spain. Sara is an ocean advocate who teaches children about recycling methods to address marine pollution in the Mediterranean and Western Africa. This 23-year-old plans to eventually create her own environmental nonprofit for women. Spain. อุ้ยแต่หน้าท้องเป็นแท็กเลยนะสเปนนะภาพนิ่งสวยกว่านี่ชอบภาพนิ่งมากกว่า Sweden. Moe's biggest passion in life is traveling the world to experience new cultures. and This 26-year-old started an online life Nah. coaching มี business เส้น and hopes to raise enough money to open her own hostel in Asia one day. Sweden. Thailand. อืมใส่สี Actually เดียวเหมือนตอน initiated ใน a campaign on social ตอนประกวด media MUT to tackle ด้วยอ่ะ constructed beauty และ standards แบบมี and เส้น the เข็มขัด prejudice คา that ดเอว accompanies ด้วยอ่ะ them. This 22-year-old wants to help bring a fresh perspective of beauty to the world. Thailand. อืม
น่ารัก The Bahamas. In เห็นไหม 2017, สีเดี Chantel ยวกับ co-founded the Leading Ladies Project, สีเดียวกับ an ประ organization กวดในประเทศ prioritizing the education of unprivileged girls. เพราะ Now ตอนแรกเนี่ยเห็น 27, ชุด she's a มันสี rounded ดำใช่ไหม runway ก็คิดหรืออัน choreographer นี้สี and ดำเอาผมมาสี certified ขาวพอมีสีเลือดหมู etiquette coach. นี่ยังคิดบอกว่าแบบ The เฮ้ย Bahamas หรือแบบได้สีชุดเดียวกันในประเทศอีกเหมือนจับวางเลยนะคะ แล้วแบบเป็นชุดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันพีชเนาะ Turkey. แต่มีเส้นเข็มขัดเส้น Cemre เอวตรง Naz กลาง is a ด้วยอ่ะ 23-year-old professional volleyball player who แล้ว enjoys skiing and swimming in her spare ดี time. มากที่ She's currently เอาเสื้ studying อ management engineering เอาเสื้อ at a university in หลุดคือ Istanbul. ไม่ได้แบบกางมาสะบงสะบัด Turkey ฉันก็ใส่เสื้อ เพื่อให้แบบประดุดหนึ่งในพล็อต Ukraine. Hannah They- is an active blogger who provides psychological help to victims of domestic violence, something she experienced herself. This 27-year-old plans to write a book about self-love one day. Ukraine. USA. 23-year-old TV reporter ประมาท Elle is USA a บ่ได้ chapter เด้ leader for the อ National Cervical Cancer Coalition. This amateur photographer played piano for 7 years, studying under her mother, who is a classically trained pianist. USA. Vietnam. Oh, Venezuela. เวเนซุเอลาเฉย Luisa is a 25-year-old spokesperson for HIV/AIDS prevention, education, and gender equality. This communications major and acting student who recently starred in her first television series. Venezuela. Vietnam. เวียดนามคือ Kim Du-yen proudly co-founded the Spreading the Love Foundation, aiming to assistผมยาวมาก disadvantaged เป็น students เวเนซุเอ who ลา wish to pursue their education. รุ่นประ One กวดที่ day, เมืองไท this ยอ่ะ 26-year-old plans to own a real estate company. Vietnam. Put your hands together for our last group of 16 contestants, including Portugal, Puerto Rico. Romania, Russia. Singapore, Slovak Republic. South Africa, Spain. Sweden, Thailand. the Bahamas, Turkey. Ukraine, USA. แอนน่ารักนะ And ที่นี่รู้ Vietnam. สึกแบบว่าแบบ คือพอวันหนึงเราต้องการที่จะเปลี่ยน beauty standard ใช่ป่ะ แล้วแอนมาในลุคเนี้ย That แล้ว brings ก็ us เป็น to the real end of size tonight's ที่ swimsuit ต้องการ represent competition. ความเป็น real size แบบ Let's เนี้ย give our แต่ contestants one more total round look กับ of proportion applause. อ่ะไม่ผิดส่วนเลยนะ total look กับ proportion ของแอนคือไม่ผิดส่วนด้วยเสื้อผ้าหน้าผมอะ Well, Di- Carson,แต่ I'm แบบ not sure if บาง you คน know this, แล้ว but โชคดีที่แอน our สูงนะ amazing คือถ้า sponsor, แอน My เตี้ยกว่านี้ Heritage, ก็อาจจะแบบ helped ไม่ myself โอเค and all the 80 contestants this year reveal our ancestral DNA. Ooh, cool. Yeah, what they discovered was nothing short of amazing. You want to take a look? Yeah, let's see. Hi, I'm Essi Unkuri from Finland. I am Sara Lignat from Spain. Zaria Penn from British Virgin Islands. And Emma Rose Collingridge from Great Britain. So I did my MyHeritage test a few years back and I got some very exciting discoveries. And I've heard that you have done your test recently. So actually I have your results. Oh, Yes. Do you have like any idea what you might have? No idea. I No, hope I'm from I- somewhere exciting, just to an excuse to visit. I came from a multicultural family already. My mom is from Morocco, my dad from Spain. But I'm sure I have a real mix out there, so. I honestly have no idea what to expect at all, but I'm so excited to see if there will be some like shocking discoveries and find out a bit more about my heritage. We're gonna play a game. Are you guys ready? Yes. You all share one country in your DNA. Do you know what it is?
Italian! Yeah! So Sarah, let's Yes. see your results. Yes. Wow. That's why I love Italian food. The next question is, who of you has the most ethnicities, making you the most diverse? Really? All I know of my family is that we're all from England, or that potentially some of us are from Scotland. So I really don't know. This is why my mind is going to be so open to whatever my results are, because I just don't know. It is Zaria. Yes! Wow. Yeah, Sierra Leone, definitely. 8.4% English. Emma, I'm coming to visit. You can stay with me anytime. 12.6%, 5 more ethnicities. Wait, English, Irish, Italian, Scottish. The next question is, Emma, are you part Finnish? Ooh, I'm going to go true, I think. You're not. I was so convinced then. Yeah, Wow. 16% Scandinavian. I'm Baltic. Are you surprised? Especially Italian was a very pleasant surprise. Gonna have to do some digging, I think, in my family history. There's one more surprise for you girls. So we have an audio message from one of your close relatives that you were matched with. So someone we don't know who is, but we are connected in a way. Yeah. We matched Wow. through DNA. Interesting. Yeah. I am your great aunt. We have never met, but I'm so proud you are representing the country. Aw, that's Oh, cute. you're so Right now I'm confused. It was a beautiful message. Yeah. Yes. For whoever. Your great aunt, that's huge. I would say my guess. Do you think so? Yeah. I felt the message because I kind of connected. The right answer is. It is Zaria. Yes! My great aunt. Now I'm very, very, very curious who this is. Hi, Zaria. I am your great aunt. Oh no. We have never met, but I'm so proud you are representing the country. May God bless you, and I look forward to meeting you to celebrate your wedding. That's my grandfather's sister. So beautiful. Oh my gosh. I have no memory of my grandfather. Like when he passed from cancer, I was so young, so I only see pictures of me as a child with him. I know he was not an only child, อีกนิ but ดนึ I ง never อีกนิดนึง met like his เยอะ sisters. I know my uncles จะเหมือน and ประก stuff วด like that. มิสเวิลด์ Oh แล้วเนี่ย my gosh. How are you feeling? Overwhelmed with joy and questions and curiosity. So now I need to catch up on history and time and visit these people. The highlight of my Israel trip so far was this. Wow. Yeah. Thank you, my heritage! Oh, that's awesome. You know, one of the best things about competing at Miss Universe has to be meeting all of the other delegates. There is a bond that it forms immediately when you meet them. Oh, and yes, you know, no matter where in the world you travel, you'll always have a couch to crash on. Isn't that nice? That's true. But I do have to ask, I mean, everyone looked very friendly in that video, but there's got to be some tea, some drama between the contestants while you guys compete. Well, there wasn't, not in my competition, and it didn't matter that we were culturally different, from different backgrounds, different religions. Each truly is a sisterhood built on respect and friendship. Okay, I believe that. And nowhere was that more evident that at Miss Universe 2017, where an unlikely friendship was forged between Miss Israel and Miss Iraq. I remember I was there, and this was not one of those just for the cameras type of friendships. The bond was real, and they're still close today. Check it out. Welcome to Miss Universe. The first time I met Sarah, I was with the Israeli staff. She was afraid to approach me, like we kind of waved at each other, and then she came over. We started to talk and we make the picture. After a few hours, it's like boom. We took the photo. It was like in the heat of the moment. We posted it.
Hi everybody, I'm here with my friend Miss Iraq. And then my family having death threats, and they had to leave Iraq after 3 days. Give me a hug. To see each other after so long, it's amazing. To see you in this place, like it's so crazy. I have fear of heights, so I'm trying not to look too much. Oh my god, a peacock! Oh my god, so cute. This table over here. I really think we made the change, even if it's a small one. It started with, you know, a photo in Miss Universe, and then the next thing I know, I'm speaking at the UN in front of thousands of people, in front of countries. Yeah. And then I'm talking to Arab countries before they even initiated the Abraham Accords and telling them why they need to make peace. I think without trying, we just give a voice to so many people, women and men and all around the world. We're pioneers. We're Yes. really pioneers. And we made it like two women. ง่วงจังกลับมา It's แล้ว great to จ้า see friendships forged at Miss Universe. And from what I've seen here in Eilat, this year's 80 contestants are already BFFs. That's best of friends, if you didn't know that. All right, as the selection committee makes their final tabulations, I'd like to give a big shout out to some of our wonderful sponsors. Journey Collection, Lazada, MyHeritage, and Portia and Scarlett. And please give a round of applause for the president of the Miss Universe organization, Paula Sugar. We love you, Paula. Hello, Paula. All right, we've waited long enough. It's time to bring our 80 stunning delegates back out here for the glamorous part of the show. So let's start the evening gown competition. Andrea? จ้า Albania. Anna is an architectural designer who has worked on projects in North America, South America, Europe, and Asia. This 27-year-old environmentalist champions energy-efficient designs through ecologically sustainable means. Albania.เอ๊ะเพลงนี้มันเพลงเฉพาะประเทศที่ตอนคนไทยทำปะ Argentina. หรือว่า 22-year-old ใช้มาก่อนหน้า Julieta นี้ เอ๊ะ is studying psychology ทำไมพอฟัง and เพลงนี้ wants เรา to นึก raise ถึง awareness about the ตอนประเทศไทย importance เป็นเจ้า of ภาพ mental health. She believes that the greatest way to improve อาร์ humanity เจนตินา is through proper ทำไมผมเป็นส parenting. วอนอย่างนั้นทำไมชุดเยอะจัง ทุกคนมีเครปกันหมดเลย Armenia. มีเครป After graduating from university, 24-year-old Nane started teaching theory of law at the high school in her country. She has 8 sisters and 2 brothers and enjoys spending time with her horse and boxing in her free time. Armenia. Aruba. 27-year-old Tessely speaks 4 languages, and Israel is the 27th country she's visited. Growing up, she was her Aruba. country's #1 ranked ผม tennis อารู player บ้า in ข้า her งหลัง age มัน group. เปียมาก But these days, she unwinds by cooking and writing. Aruba. มวยผมใหญ่มากอะก้อนเบลเลอร์เลย Australia. Daria was recently named one of Yahoo Finance's top 21 health and wellness influencers of 2021. This 27-year-old mental health advocate works closely with young women, leading workshops on self-love,
and gratitude. Australia. Bahrain. Manar switched her major from interior design บาเรนใส่ to fashion กล่องสี design because of her interest in styling. This 25-year-old believes that now, more than ever, the world needs to start treating everyone equally, regardless of their race, religion, or beliefs. Bahrain. Belgium. Growing up, 24-year-old Kedist was living in poverty in Ethiopia with no shoes or food. Never forgetting where she came from, she became the ambassador of an organization เบลเยียม that มอตั้งหม้อแล้ว fights สวย child poverty after winning her national pageant. Belgium. แต่งหน้าใส่ไม่หยุดทีมมูทีม MUBA แต่งหน้าชัดไม่หยุด Bolivia. Nahimi's project to raise awareness of the shockingly high number of femicides in her country. This 20-year-old experienced cyberbullying during her national pageant, but says it never stopped her from fighting for her dream. Bolivia. Brazil. 23-year-old Teresa is a psychology student and entrepreneur who started a jewelry business during the pandemic. She is a former star volleyball player, but these days she spends her free time doing yoga, ชุดบรา boxing, ซิลไม่ and ได้ weight เลยอะ training. Brazil. British Virgin Islands. 18-year-old Zaria volunteers at a health and wellness camp for adolescents, helping those having trouble coping with behavioral issues and trauma. As a mental health advocate, she wants to be a role model for young adults in her community. British Virgin Islands. จะ2 ชั่วโมงแล้วอะ Bulgaria. Elena is a 21-year-old model and university student. This art fan has starred in several films and commercials and ทำ enjoys ไมเหมือนมี singing คน and เหมือนมีคนเขา organizing กลัว charity ที่จะใส่ events in her spare time. กลัวเหมือนพื้นลื่น Bulgaria. เดินแล้วแบบกลัวไม่ถนัดหรือยังไง อุ๊ย Cambodia. Maradi is a 22-year-old student working on her bachelor's degree in international relations. This TV host and model is an ambassador of love for an LGBTQ plus organization aimed at stopping discrimination. Cambodia. Ui. แสดงว่ามีนางแสดงว่าพื้นลื่นมีคนกลัว Cameroon. แคมรูนลื่น 25-year-old Mai Chilanga is fluent in both English ไม่ and แต่ French, เฮีย and she ว่า currently works in รอบเมื่อ public กี้ relations. ชุดว่ายน้ำ The กันแนะนำตัวยัง self-taught โอเค guitar นะ player แต่ is พอมัน passionate รวบ about ผม music แล้วเนี่ยแล้วมัน and ดูง records ง songs เนาะ in her spare time. แต่เฮียว่าช่างแต่งหน้า Cameroon. ของ MB
M MUBA อ่ะแต่งหน้าชัดมากเลยนะแบบชัดคือถ้าเปลี่ยนขนตาใหญ่ก็คือเท่าเฮียละแล้วบางคนแบบเฉดแบบโอ้โหแล้วเจอไฟพอเฉดชั้นแล้วเจอไฟเคลียร์ Samara owns a cosmetics company selling makeup that's made in her country, all natural and cruelty-free. She has adopted 2 stray dogs and organizes fashion shows to raise money for animal shelters. Canada. พื้นมันเงาก็อาจจะลื่นค่อยๆเดินCayman Islands. 18-year-old Georgina is currently employed by her country's Department of Tourism as a national ambassador and marketing assistant. She's been dancing for 15 years and volunteers with a dance studio to promote arts advocacy. Cayman Islands. จะ2 ชั่วโมงแล้วจะตี2เราอะชุดไทยสีแดงรีบมาก Chile. โอ้โห Antonia is an environmental engineer who has been involved in the development of projects related to water harnessing for irrigation. This 26-year-old martial artist recently achieved her first-degree black belt in Taekwondo. Chile. อย่างชิลีเนี่ยถ้าอยู่ในยุคทำน่าจะเข้า Give the gorgeous girls from Group 1 another round of applause. Starting with Albania, Argentina. Armenia, ซึ่ง Aruba. ควรกินถั่วเขียวต้มไทย Bahamas. Bahrain, Belgium. Bolivia, Brazil. British Virgin Islands, Bulgaria. Cambodia, Cameroon. Canada, Cayman Islands. and Chile. China. China Xu มาของซอย Ying is a 21-year-old college student majoring in radio and TV editing เชิง and ชุดราตรี directing. เหินๆนะ She recently worked as a director's assistant in the sports department of a company responsible for หรือว่าถ้าน้องเลือก broadcasting ชุดว่ายน้ำสีดำ NBA ใน games. ความคิดของเราที่ China ที่เลือกสีนั้นอาจจะเพราะคอนเซ็ปต์ realisability หรือเปล่าไม่รู้อะไม่แต่เฮียว่า Colombia. ถ้ามองในมุมเฮียเนาะเฮียว่า Valeria is an environmental and education ที่เขาเลือก activist ชุดสี with a เนี้ยมันอาจ degree จะเป็น in ความมั่น international ใจส่วนตัว relations. นะเพราะว่าตอนชุด This ประกวดเป็น 27-year-old MVP ที่ประเทศ singer ไทยอ่ะ ก็ says สีเลือ her ดหมูไง biggest challenge แต่ today พอมันวัน has พีช been ปุ๊บแล้วก็มี overcoming เส้นเอว facial คาดอ่ะ paralysis. ก็เป็นส่วนช่วยระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าเขา represent ว่าอันนี้คือ real size beauty เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกสีอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่มุมมองแต่เฮียว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีเดียวที่มีเป็นสีเดียวกับตอนประกวดในเมืองไทยอ่ะอาจจะแบบ confident เรื่องนี้ไงว่าฉันเคยใส่สีนี้ตอนที่เมืองไทยก็เลยใส่สีนี้ที่ Valeria ประกวด Miss created a Universe platform ด้วย dedicated to raising awareness about eating disorders and mental health. แต่อันนี้ต้องบอก This ว่าโชคดีที่ 28-year-old แอนสูงนะ entrepreneur is 180 currently working on her own ถ้าแอนสัก swimwear and 170 accessories brand. 175ก็อาจจะ Costa แบบ Rica. 170เนี่ยก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันเลยนะแต่ด้วย proportion ของแอนอ่ะมันก็เป็นอะไรที่
อยู่ในทรงของงาน Croatia. มันก็เลยโอเคไง 20-year-old Aura คราวนี้ก็ต้อง is ไปดูว่า studying มันแล้วแต่มุมมอง tourism สำหรับเฮีย management ก็เลย and เฉยๆนะ aspires to เรื่อง manage ที่นาง her ใส่ own สีนี้ hotel อะไรเงี้ย one day. She's passionate about promoting education to young adults and enjoys writing and painting in her free time. Croatia. Curacao. Sherry Angela believes that education, preparation, and passion can unify and empower women and girls in her country. This 28-year-old is a full-time legal trust officer, finalizing her master's thesis on corporate law. Curacao.ดูครัวเซาเรานึกถึงขิง MUT เนาะ Carolina ที่มาจาก likes ธร pushing รมศาสตร์ herself out of her comfort zone, so อ๋ she อ enjoys เช็ครี hosting พับลิก and นี่ชุด modeling. เมืองไทยเป็น This คนทำ 25-year-old business owner From sells GL cosmetic bags, with a portion of the proceeds going to a foundation for mistreated animals. Czech Republic. Denmark. Sarah is an award-winning singer and horseback rider. This 26-year-old is passionate about using her voice to advocate for the environment and hopes to create a greener planet for future generations. Denmark. Dominican Republic. Debbie is a 28-year-old cum laude graduate with a degree in international relations and diplomacy. She's currently pursuing a master's in international trade and aspires to become an ambassador to the United Nations. Dominican Republic. Ecuador. 24-year-old entrepreneur Susie runs Sue Integral Aesthetic, an aesthetic center that makes women feel empowered. She is ตอน passionate นี้เรา about ยังเห็น art, ชุดนาง and งา in ม her ที่อ free ยู่ใน time she enjoys playing the ที่อยู่ piano, ในภาพจ watercolor painting, ำ and ที่อยู่ในภาพ crocheting. ที่เคยเห็นใน Ecuador. หลายๆเวทีอยู่เดี๋ยวรอดูว่าแบบที่แววมาว่าแบบแอนจะใส่ชุด El ราตรีที่ Salvador. ต่างไปจาก 4-5 ปีที่ผ่านมาของไทย Alejandra has ยัง a ไง master's degree in image and political consulting. This 25-year-old is completing her second master's in human development and was recognized as a young influencer of the Republic by her country's legislative assembly. El Salvador. Equatorial Guinea. 19-year-old Martina is a bilingual college student who has already traveled to 6 countries. She says it's very important for women to support other women, as it's the only way to achieve gender equality. Equatorial Guinea. Finland.
23-year-old Essie speaks 4 languages and has traveled to over 20 countries. She is an advocate for helping lonely seniors and works with an organization that arranges meetups between her country's youth and the aging population. Finland. France. When France was under lockdown in March of 2020, Clements wanted to support seniors and help them feel less isolated. This 24-year-old created a radio program for the elderly, interviewing them and listening to their stories. France. Germany. 19-year-old Hannah speaks fluent Spanish because of her Colombian mother and her time spent abroad. She's an environmentalist who enjoys ice skating, dancing, and modeling in her spare time. Germany. Ghana. Sylvia is on a mission to prevent child labor, an issue that has plagued her country for many years. This 27-year-old entrepreneur is a gifted dancer, a talent she discovered on her quest to escape hardship during her childhood. Ghana. Great Britain. 23-year-old Emma has an English degree from a leading British university. After writing her dissertation on rediscovering Medusa's origins, she was inspiring to use her voice to stand up against gender-based violence. Great Britain.ไม่มีชุดราตรีใครสวยเลย And here's group 2 for another look. Starting with China. Colombia. Costa Rica. Croatia. Curacao. Czech Republic. Denmark. Ecuador. Dominican Republic. Equatorial Guinea. El Salvador. Finland. France. Germany. Ghana. And Great Britain. Greece. After seeing the toll climate change has had on her country, Sophia prefers not to use any plastic products. This bilingual 21-year-old student spends every summer working at her family's business in Ithaca, New York. Greece. Guatemala. Dania was an award-winning athlete growing up, but these days prefers modeling and photography. This 24-year-old environmentalist and clean energy advocate has proudly supported recycling campaigns in her country. Guatemala. Haiti. Pascal is an ambassador and volunteer for Mama Baby,
a nonprofit that runs birthing centers and a midwifery school. This 28-year-old entrepreneur plans to launch her own organic health supplement company soon. Haiti. Honduras. Rose is a Honduras. descendant of an indigenous Afro-Caribbean Kamoy people Cindy. called the Garifuna. This multicultural 28-year-old works for an investment company and is the first point of contact for potential home buyers and sellers. Honduras. Hungary. Jasmine likes to sing 80s and 90s tunes and hopes to produce dance music in the future. This 20-year-old model speaks 5 languages, including Hungarian, German, French, Slovak, and English. Hungary. Iceland. Elisa is a full-time international flight attendant, a part-time professional makeup artist, and a dance instructor. This multifaceted 27-year-old collects evening gowns and once had the unique experience of delivering a baby lamb. Iceland. India. Harnaz is an actor and theater artist with 2 movies slated for global release in 2022. This 21-year-old go-getter has a degree in information technology and is currently pursuing her master's in public administration. India. แล้วกรรมการยิงเลยคือตบมือแบบสิบกองสู้ตายมาก Ireland. 27-year-old Catherine has a nursing degree and currently specializes in pediatric and neonatal intensive care. This multifaceted podcaster is also a radio presenter on แต่ Cool ชอบ FM, อินเดียใน hosting ชุด one ว่า of ย the น้ำมาก biggest กว่า shows in her country. ชอบอินเดียตอนชุดว่ายน้ำมากกว่า Israel. Since she was 15, Noah has been volunteering with an organization that helps protect her country's seas, streams, and rivers. Now 22, this certified scuba diver plans to go to medical school and become a แล้ว pediatrician. ดึงกระโปรงสุด Israel. กลัวสะดุดแน่เลย Italy. Italy. 23-year-old Caterina is a primary school teacher who works with special needs children. She's an environment advocate who teaches her students about climate change and believes education is the key to saving the planet. Italy.
Jamaica. Dana has partnered with multiple organizations to create equal access to resources and opportunities for women. Recently, this 22-year-old has been using her platform to reduce the stigma associated with teenage pregnancy. Jamaica. ทุกคนก็แบบประโคมแบบเลื่อมเยอะหน่อยแบบอินเดียชอบอินเดียตอนรอบชุดว่ายน้ำมากกว่าดูแบบธรรมชาติดูแบบจริต Japan. Yuri grew up in a multicultural เจแป household, นมีเสื้อคลุม being ด้วย born จ้า in Japan and studying in the United States and China. ดีป้า This ทำไม 26-year-old is Japan an advocate for ไม่อิน mental health care and wants to see it become affordable ความญี่ปุ่น globally. น่ะเนาะก็จะมีความแบบว่า เป็นคุณนายมากเลยเจแปนชุดแบบว่าเป็น Kazakhstan. 27-year-old Aziza has a degree in economics and marketing เจแปนคนเอา and เนี่ย was เป็น a ชุดประ marketing จำชาติป่ะ specialist for an แล้วทำผมแบบ international เป็น airport. She works with the กิโมโน media, เกอิชาเนาะ writes press อันเนี้ย releases, and organizes meetings for เป็นคุณ international นายมาก visitors. Kazakhstan. ทำไมญี่ปุ่นทำไมตอนญี่ปุ่นตอนดูในรูปอะทำไมดูแบบไลฟ์ลี่พอตอนนี้นั่งดูเกรงๆเนาะ Kenya. Rashanara is a 28-year-old published ตอนนี้ author ชุด and mindfulness ชุดนางงามหลาย meditation ประ coach. เทศดูเหมื This อนแพทเทิร์นเหมื content อนกันหมด creator and brand ambassador has a law degree from the ปัก University กัน of กระหน่ Nairobi ำย้ำเกร and ง enjoys cooking นี่ก็ยังไม่เห็น and ชุดแอน traveling นะ in หรือแบบ her spare แอน time. มาเป็นชุดแบบเพลน Kenya ปักน้อยๆเนาะเป็นไปได้ไหม Korea. 23-year-old Jisoo เกาหลี graduated เหมือน from เอา the เทค Seoul Institute of Art. เกาหลีเหมือนเอาเทคนิค majoring in ของชุดพี่หมูอาซาวะมา theatrical ทำชุด arts เลย and เป็นสีขาว This ทำไมต้องมี avid ตรงไหล่ตรง golfer เนี้ย has been in a few TV dramas ถ้ามีสองข้างก็เป็น and ฟิ won ลิ a ปปินส์เนาะ culture and entertainment award for her work in musicals. Korea. มีความโอไฮโอไม่ใช่มีความแบบว่าอันย่องมากเลยติดคลิปเพชรปาดหนึ่งข้างไปเลยจ้าเนาะถ้ามีสองแขนเนาะ Kosovo. มันก็จะดูเป็นสเปน ดูเป็นแบบว่า has been ฟลามิง planting โก trees and reducing waste, as rising temperatures and unregulated harvesting โคโซโว have พอหมดยุ impacted คทำแล้วนะ the คือไม่ health สวยเลย and cover of our country's extensive forests. This 19-year-old says positivity, confidence, and intuition are her strongest attributes. Kosovo. Let's give a round of applause to our third group of contestants. Great Britain, Greece. Guatemala, Haiti. Honduras, Hungary. Iceland, India. Ireland, Israel. Italy, Jamaica. Japan, Kazakhstan. Kenya, Korea. and Kosovo. อยากกินขนมอยากกินแกงลูกชิ้นแล้ว Laos.
Tomcum is a 27-year-old actress and presenter with a degree in finance and accounting. In her spare time, she enjoys surf skating and hopes to compete in international competitions in the future. Laos. เราชุดสวยนะเหมาะกับเรานะ Malta. Jade started modeling when she was ชุด 3 มาลตา and เหมือน aspires ได้ to อินส become ปิเร a ชันจาก successful ชุดอแมน pageant ดา coach one day. This 26-year-old teacher advocates for a more inclusive approach towards children with learning difficulties. Malta. Malta. Mauritius. Anne Muriel set up a non-profit to help tackle domestic violence and all ไม่รู้ว่าแต่ forms เฮีย of ได้ยินเหมือน abuse. แบบว่าเขาจะต้อง This ก็อาจจะเป็นไม่ได้ 26-year-old was แต่เดี๋ยวตอน featured นี้ on มันมี TV ข่าวว่า as one of the most ให้ใส่ชุดเดียว inspirational กันได้ young กับ African women กับอะไรวะ alongside ให้ Miss ใส่ชุดเดียวกับ Universe 2 ชุดแบบซึ่งยังไม่แน่ใจว่า 2019. เป็นอันไหน Zosie Tunzi. Mauritius. ต้องรอดูอ่ะพี่คิวหิวเนาะ Mexico. เม็กซิโก 25-year-old Deborah is president of her town's volunteer เม็ veteran กซิโกทำผม firefighters อะไร board. อ่ะ She has a degree in business administration and started a Mexico company with her กระโปรงติด sister บันได designing and producing promotional items. Mexico. ทางปลาติดบันได Morocco. เออ Kautar You is saw a the Morocco $22-year-old thing. philanthropist and entrepreneur who created a jewelry line with her sister. She earned her bachelor's degree from a business school in Paris and enjoys singing and meditating in her spare time. Morocco. หน้าเหมือนซิวีเนาะชุดโมร็อกโกก็คือแบบ ดูมีความแบบ คนในพื้นเมือง ชนประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยแอนได้อีกซิวี Namibia. 24-year-old Chelsea is a creative entrepreneur เม็ก who ซิ has โกหาง worked ปลา events ติด as a special เวลา effects เวที and พวกเนี้ย makeup บางที artist. มันมีรอยต่อ She's เนาะ also ร a อยต่อของการ stand-up ทำเวที comedian อ่ะมัน and จะมีร่อง started อะไรเงี้ย Namibian Girl ถ้าเรา Humor, แบบเราไม่ her ได้แบบ own brand of comedy จำตอนบล็อกกิ้งอะไร storytelling. เงี้ยเราไม่ได้ประเมินว่า Namibia. มันจะเกี่ยวกับอะไรบางทีมันอาจจะอย่างนี้ขนาดบางทีตอนโชว์อ่ะ ประเมินแล้วนะว่ามันบอกว่าอุ้ยแม่งโดนตะปูแน่ ก็หลบแล้วนะ แต่ก็ยังมีโดนบ้างอะไรเงี้ย2 ชั่วโมงครึ่งแล้วอะ Nepal. นี่พามีความห่ม The Face มาก At 19, Suchita was the youngest person to earn a Peace Fellowship through the Advocacy Project. Now 28, she runs a scholarship program that equips young women from disadvantaged backgrounds with education and job experience. Nepal. Netherlands. ยังไม่มีชุด Model and actress ยังไม่มี Julia ชุดลา was ตรี left ใครสุด jobless เลย after COVID-19 shut down her industry. So she began working at a vaccination station.
This 25-year-old loves animals, so she volunteers at a foundation that trains service dogs for those with disabilities. Netherlands. Nicaragua. Allison is a 26-year-old entrepreneur who started Cerealissimo, a restaurant that serves various breakfast cereals. Becoming financially independent at a young age taught her to save for the future and prioritize expenses. Nicaragua. Nigeria. Maricela works closely with the Africa Cleanup Initiative in their quest to promote proper waste and recycling practices. In 2019, this 28-year-old was given the Award of Excellence from her country's Minister of Environment. Nigeria. Norway. 23-year-old Nora is a media science major who currently creates social content campaigns for various businesses. She's been modeling since she was 14 and enjoys trading cryptocurrency as a side hustle. Norway. Panama. 27-year-old Brenda uses her platform to work for the representation, justice, and development of marginalized people. Using her degree in journalism and cultural studies, she has combined her life purpose and her career as a speaker and on-air host. Panama. Paraguay. Nadia is studying ชุด commercial พารากวัยเหมือนชุด engineering เหมือนชุดเต้น while บอ she ลลูน manages a บอล clothes ลู and นลี accessories ลาด company with her family. This 22-year-old entrepreneur is also a social activist, ก็แบบมี working ลู with กเล่ her นเป็นเค country's ฟอะไร first lady on social aid Seeming. programs. มีพีคมีเคิร์ฟมันมีชอบสนิทกันนี่เหมือนเต้นบอลลูนลีลาด Peru. Yeli is a 27-year-old advocate for personal growth through physical, emotional, and spiritual development. She practices quantum meditation, which allows her to connect with her inner self and visualize her desires. Peru. Philippines. Beatrice proudly took a citizen military course and became part of her country's Navy Reserve Force. This 26-year-old is passionate about youth empowerment, focusing on uplifting children in conflict with the law. Philippines. Poland.
Takada has a degree in geomonitoring and a master's in business management. This 25-year-old is currently studying ยังไม่มีชุด nanotechnology ราตรีใคร and ที่ is the ambassador of an environmental campaign aimed at the fight against smog. Poland. ไม่ชอบปลาลักไปเมื่อกี้ที่สะบัดมือมันดูเหมือนเต้นบอลลูนลีลา And here's our fourth group of 16 contestants. แต่ Back ใจ one นี่ final look. ยังไม่มีใช่เนาะนี่แอบชอบชุดลัตตีของโมร็อกโกนะมันดูแบบความแบบเป็นเชื้อชาติชนโมร็อกโกแล้วแบบกูรวยแล้วก็ใส่ Netherlands เลิศ Nicaragua. ยังไม่ Nigeria มีใครว้าว Norway มีในเพจเขาบอกว่าแอนใส่ชุดสีทองรวบผมมวยตัด Philippines. and Poland. โปรตุเกสทุกคนก็จะมาในชุดที่มีเครปเนาะแล้วก็จะถือเครปเป็นผิดจังหวะโมร็อกโกชุดผู้หญิงแต่แบบ Portugal. เนาะ The overproduction of clothing produces greenhouse gases. So Aricia promotes responsible consumption through her sustainable fashion project. As a part of the initiative, this ชุดโป 27-year-old รโต sends ริโก secondhand จ้า clothes to สีม่วง developing ไล่สี countries. มีแขนอะไรเงี้ Portugal. ยชอบชุดโปรโตริโก Puerto Rico. โปรโตริโกจริตดีมา 21-year-old ก Michelle founded an organization that inspires leadership among victims of abuse through community-based programs. Earlier this year, she received the Women of Courage Award of ชอบความ Philanthropic ชอบ Work. ความชุดสีม่วงไล่สี Puerto Rico.แต่ถามว่าถ้าเทียบกับนี้หน้าอินเดียสวยกว่านะ แต่ความแบบ Romania. จริตอะดูแล้วแบบ Carmina is studying history with the ultimate career goal of becoming a university professor. This 20-year-old sports enthusiast is a former pro volleyball player who enjoys playing the piano in her spare time. มาแล้วจ้ะรัสเซีย Romania. ชาลิตาแย้มวันนังจ้ะชาลิตาแย้มวันนังเหมือนปะชาลิตาแย้มวันนัง Russia. 22-year-old Rolina is a talented athlete who played basketball and volleyball and was a professional swimmer for 4 years. She's a flute player and former model who enjoys singing and watching stand-up comedy in her free time. Russia. Singapore. 21-year-old Nandita is a professional model who's collaborated with Vogue Singapore and Louis Vuitton. She recently worked as a digital marketing volunteer to help small businesses go digital and adapt to the pandemic. Singapore. Slovak Republic. Veronica volunteers and is an ambassador for an organization that houses abandoned dogs. This 26-year-old says global warming has affected her country, so she drives an electric car to reduce her carbon footprint. Slovak Republic. ที่สีขาวไปเลยจ้ะรวบตึง South Africa. Lalela lost her father when she was 12 and says growing up in a woman-led household
molded her tenacity. Now 24, she plans to become an attorney specializing in international humanitarian law. South Africa. ชุดเซาท์แอฟริกาดีนะ ชอบ สเปนทำไมรูปนิ่งสวยกว่า ชุดลาตรีนี่ส่งเลย Sarah's father is from Spain and her mother is from Morocco. So she was surrounded by different customs growing up. This 23-year-old's multicultural background is the reason she's fluent in 4 different languages. ไหลดังโหดมาก เซาท์แอฟริกาชุดดีนะ ไหลดังโหดมากสเปนอ่ะ Sweden. 26-year-old Moa is a free spirit who lived in a van last summer to get closer to nature. After her mother was diagnosed with cancer 7 years ago, her perspective on life changed, and she decided to live each day to the fullest. Sweden. Thailand. มาแล้วจ้า And Chile says it's irresponsible to deny climate change, สีท as อ her งมา country เลย has จ้า been experiencing severe flash floods. This 22-year-old has a sociology degree and in her spare time enjoys painting and playing volleyball. Thailand. The Bahamas. The Bahamas. Chantel struggled financially at the start of the pandemic and was briefly left homeless. This 27-year-old is now a certified youth leader, an active member of an organization that assists minorities in their educational pursuits. The Bahamas. The Bahamas ไม่มีปักเลย เหมือนใครจะปักก็ปักไปเนาะ Turkey. Jambrinaz is trained in sign language and works with several non-profits that support the deaf. This 22-year-old is passionate about environmental protection and feels strongly that everyone must reduce their carbon footprint. Turkey. Ukraine. Hana gets inspiration from different cultures and has already visited over 30 countries. This 27-year-old has an engineering degree and became a social media influencer after appearing on her country's TV hit, The Bachelor. Ukraine. USA. Elle studied abroad in Florence, Italy, where she learned about the experiences of Black migrant women in the country. This 23-year-old journalist can sing any Broadway show tune and is a proud supporter of the arts. USA. Venezuela. Luisette is the co-founder and communications director for an innovative learning network devoted to educating others through philanthropy. This 25-year-old actress is the youngest of 7 siblings. Venezuela.
แม่รา Vietnam. ตรีสวัสดิ์ตาสปิด 26-year-old Kim Duyen is an ambassador for a solar energy park in Vietnam, using her voice to ชุด promote เวียด the นาม environmentally ชุดเวียดนามเห sustainable มือนนี้เนาะ energy. เหมือน She recently joined a เว COVID-19 เนอันนั้นน่ะ youth task force to support Hmm. medical professionals by helping administer vaccines. สี Vietnam. ชัยชื่ออะไรวะ ไม่มีปักเลยชุด Last but certainly not least is our final group of 16, beginning with Portugal, Puerto Rico, Romania, Russia, Singapore, Slovak Republic, South Africa, Spain, Sweden, Thailand, the Bahamas, Turkey, Ukraine, USA, Venezuela, and Vietnam. That brings us to the end of the evening gown competition. And let's bring all the contestants back out here one more time. As we mentioned at the top of the show, tonight we have two very special awards to hand out. First up, the Spirit of Carnival Award. Here with more, the president of Carnival Cruise Lines, Christine Duffy. The Spirit of Carnival Award is presented to the delegate who embodies Carnival Cruise Line's values of fun, friendship, diversity, and inclusion. I am so excited and honored to present this year's Spirit of Carnival Award to Miss Universe Bahamas, Chantel O'Brien. Chantel's passion for childhood education and mentorship led her to co-found the Leading Ladies Project, an organization prioritizing the education of underprivileged girls. Congratulations, Chantel. We can't wait to welcome you aboard a Carnival Cruise Line fun ship in 2022. Chantel, come on down. Come on, Chantel. ต้องมาพิเศษ Here she comes. Step There right you in here. are. How does it feel to know you'll be cruising into the new year? Oh my goodness, it's a Caribbean girl's dream, first of all. I am so thankful. Thank you so much, Christine, and to Carnival. It's an honor to be here. And what a platform Miss Universe has created. I would have never imagined it. Thank you. Well deserved. Congratulations. Thank you, Chantel. We have one more award to present tonight, the Impact Wave Award, given to the contestant who made the biggest splash for social good using the Impact Wave app, a social networking platform that enables users to share social impact on a global scale. This year's Impact Wave Award goes to Chile, Antonia Figueroa. There she comes. Congratulations, Chile. รางวัลอะไร So tell us about what do you do as an environmental engineer?
Well, I actually am in love with any cause that involves environment. That's why I chose that profession. But this this hour is incredible because I can reach so many people right now with that. And well, I have an NGO actually that helps to provide education for children in my country in foster care institutions. So this is, or I hope so, I can take this prize to an association that does something like that. I'm very, very excited. I'm happy, so happy. Thanks, Impact Wave. Thanks, Miss Universe, for this prize. Thank you so much. Congratulations, Chile. And for all you do, you'll be receiving $10,000 to donate to charity. Congratulations again, Antonia. Congratulations. How about another hand for our award winners and my amazing co-host, Andrea Meza? And be sure to follow all the action and learn more about the contestants and watch the next Miss Universe's journey by following @Miss Universe on all social media channels. And before we go, a shout out to Miss O from Olivia Keto Skincare, who is here tonight. Keep voting for your favorite contestant on the Miss Universe app, powered by Choicely, and tune into the Miss Universe telecast on Sunday night, live from right here at Miss Universe Dome in Elad, Israel. Thank you and good night. คืออะไรอ่ะไม่มีชุดประจำชาติหรอจบแล้วนอนละแย่บ๊ายบายจบ3 ชั่วโมงไปแล้วนอนไม่ไหวแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ